Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo masanano muli ndi Simeon Boys. Poyamba nayi mitu yake. President Mutharika wati boma lake silekera kumbuyo aliyense okhudzidwa ndi nkhani zakatangale ndi ziphuphu. Unduna ona za maboma ang'ono ndi chitukuko cha madera akumidzi walangiza mafumu mdziko muno kuti azigwira ntchito yawo modzipereka. Ndipo bungwe la Competition and Fair Trading Commission lati pakufunika kuwunikanso malamulo oteteza anthu ogula pomwe dziko lino likukondwerera tsiku lokumbukira za ufulu wa anthu ogula. President wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika wati sayikira kumbuyo aliyense okhudzidwa ndi nkhani zakatangale komanso ziphuphu. Muchikata chomwe atulutsa loweruka, President wa dziko lino wati akutsatira mwachidwi kafukufuku yemwe komiti ya nyumba ya malamulo ya Public Accounts ikuchita pa nkhani yogulitsa hotela ya Amarisis, ndipo watsindika kuti athandizira komitiyo pa ntchitoyi. President Mutharika watsimikizira Malawi onse kuti boma lake likudzipereka pochita zinthu mosabisa komanso kutsatira malamulo. Mtsogoleri wa dziko linoyu wati kafukufuku yemwe akuchitikayo ndi chitsimikizo choti boma lake likupereka danga ku mabungwe kuchita zinthu mwa ukadaulo wawo. President Mutharika wati boma lake lipitirira kudzipereka polimbana ndi katangale. Mtsogoleri wa dziko linoyu wati anthu amakhulupirira ofesi za boma ndipo mchitidwe osakaza chuma cha boma umachotsa chikhulupirirocho. Zambiri mulipoti ile. Kwambira pomwe mtsogoleri wa dziko lino adasankhidwanso pa 17 September chaka chatha, boma lake layika ndondomeko zosiyanasiyana zothandizira kuchepetsa kusakazika kwa ndalama za boma. Mwazina, mtsogoleri wa dziko lino wakhazikitsa mfundo zochepetsa kuonongeka kwa chuma, monga kuchepetsa maulendo a adindo kuphatikizapo nduna zake. Mtsogoleri wa dziko linoyo wakhalanso akuchenjeza ogwira ntchito mboma kuti apewe katangale, ponena kuti boma lake silikira kumbuyo aliyense opezeka akuchita katangale. Professor Arthur Peter Mutharika obwerezanso uthenga wake olimbana ndi katangale loweruka lapitali pa nthawi yomwe amalimbikitsa komiti ya nyumba ya malamulo ya Public Accounts kamba kufukula zina mwazobisika pamomwe hotela ya Amaris inagulitsidwira pa mtengo wa 120 billion kwacha. Professor Mutharika ati boma lawo lipitirira kulimbikitsa kuyika zinthu poyera komanso mfundo za ulamuliro wabwino. Kafukufuku yemwe komiti ya nyumba ya malamulo ya Public Accounts ikuchita, imwe adayamba lachiwiri sabata yatha, wabweresa zinthu zina poyera. Zina mwezo nzakuti akuluakulu a banki ya FDH taoneka hotela ya Amaris anapeza kuti mtengo wake oyenera ndi 30 billion kwacha. Continental Asset Managers inapeza kuti mtengo wake oyenera ndi 36 billion kwacha, ndipo poyika hotela ipansika akuluakulu a Nico Asset Managers adayika pa 47 billion kwacha. Atalandira ganizo loti hotela ili pa 47 billion kwacha, akuluakulu a bodi yakale ya Public Service Pension Trust adakana zogula hotelayi ponena kuti sizidali zoyenera kutero, kamba kuti zikadatenga zaka pafupifupi 40 kuti ndalamazi zibwerere. Ntchito yogula hotelayi idayambanso mchaka cha 2024 ndi mmodzi mwa akuluakulu ogwira ntchito ku Pension Trust Fund, Boyd Hamera, atalandira malangizo kuchokera kwa mmodzi mwa akuluakulu a boma pa nthawiyo a Colin Zamba. Nkhaniyi idakanidwanso ndi ena mwa membala a bodi ya Pension Fund, koma mamembala atatu okha a bodi ndi omwe adayetsetsa kuti malonda awa atheke pogula hotelayi pa mtengo wa 120 billion kwacha. Izi zidazetsa mafunso ambiri pa nkhaniyi. Wapampando wa komiti ya nyumba ya malamulo ya Public Accounts a Stephen Malondera wati komiti yawo itsatira nkhaniyi mpaka pa mapeto. Abalena pamagwiranso ntchito mboma mukhalanso ndi nkhawa kuti kodi ndalama yathu tikamazafika pa nthawi imeneyo izakhala ili potani. Ndiye osada nkhawa kuti ayi malonda awo achitika, inde achitika, komano tenti yang'ane chitsogolo tisafike kumapeto kopanga chiganizo tisanayende mofasira kupita chitsogolo. Kafukufuku wa komiti ya nyumba ya malamulo pa kugulitsidwa kwa Amaris Hotel apitirira lolemba mamawa komanso lachitatu, pomwe komiti ikuyembekezeka kupereka ripoti lake ku nyumba ya malamulo. Trust Office, MBC, Lilongwe. Apolisi apabwalo la ndege la Kamuzu International ku Lilongwe amanga mkulu wakale wa nthambi yoona za anthu olowa ndi kutuluka mdziko muno ya Immigration, Brigadier General Charles Kalumo Opuma. Malinga ndi mneneri wa polisi mdziko muno Rael Chimtembo, Akalumo awamanga pabwaloli pomwe amafika kuchokera mdziko la South Africa. Chimtembo ati amanga Akalumo pa milandu yokhudza kugwiritsa ntchito ofesi yawo molakwika pomwe anali mkulu wa nthambi yoona za anthu olowa ndi kutuluka mdziko muno ya Immigration.
Ife apolisi za mangankulu wakale wa Department ya Immigration, Brigadier Charles Kalumo retired, pankhani ya kusagwiritsa bwino mphamvu za ntchito yawo, abuse of office, motsutsana ndi Immigration Act. Mwina zinachitika liti? Iwo watu milandu imene tikuganizirayi idachitika pakati pa Juni ndi July chaka cha 2023. Ndipo nthawi imeneyo amagwira ntchito ngati mkulu wa department imene ya Immigration and Citizenship Services. Mwina mkoti mlandu umene ukuyembekezeka kulowa liti? Tangomanga lero lomwe masanawa ndiye pakali pano tikulemba mu statement. Koma iwo akaonekera ku koti posachedwa apa ndipo tipanga izi motsata malamulo. Nduna yoona za maboma ang'ono ndi chitukuko cha m'madera akumidzi a Beni Phiri yalangiza mafumu mdziko muno kuti azigwira ntchito yawo modzipereka komanso kuyikira kumtima anthu omwe akuwatumikira. Iwo anena izi pamwambo okweza sub TA Hora kukhala TA Hora pamwambo omwe unachitikira kwa nyezerera mboma la Phalombe. Mtolankhani wathu Thumbiko Nyinongo walemba ripoti ili koma akuwerenga ndi Erin Chimoyo. Poyankhula pamwambowu ndunayi inati mafumu akuyenera kutumikira zofuna za anthu amene amawatsogolera nthawi zonse ndipo akuyenera kugwira ntchito modzipereka monga ngati maudindo ena onse ochita kusankhidwa ndi anthu. Iwo apemphanso mafumuwa kukhala patsogolo kulimbikitsa ntchito za chitukuko m'midzi ndi m'madera mwawo. Kumbali ya maphunziro aphiri ati mafumu akuyenera kukhala patsogolo kulimbikitsa maphunziro ponena kuti maphunziro ndi gwero la chitukuko. Iwo ati makolo akuyenera kugwiritsa ntchito mwayi wa maphunziro aulere a sekondari omwe boma la Democratic Progressive Party DPP layambitsa. A president anapereka uthenga ukuthi mafumu akhale odzipereka pakutumikira anthu awo. Ufumu si ubwana mmene usaliri unduna ndi utumiki. Ndi atumikira anthu awo mokhulupirika ndi cholinga chokuti dera litukuke. Akhalenso anthu achitukuko achitenso avoid katangale. Chifukwa katangale ndi amene amapititsa chitukuko pambali. Polemba anthu aonetsetse kuti anthu ovutikitsitsa ndi amene akusamaliridwa. Chifukwa ndi zimene iwowo anavomera kuti adzachita. Chinakumena president kuti achotse zimene zinali zovuta pa maphunziro monga school fees. Ncholinga choti Malawi akhale ophunzira. Mafumu ndi amene amakhala ndi anthu m'midzi. Ndi zofunikira ndithu kuti mafumu adzilimbikitsa anthuwa kuti adzipita ku sukulu. Tikapanga choncho zinthu zonse zimakhala zabwino ndiponso dziko litokhala lotukuka kwambiri. M'mawu ake mfumu yayikulu ya Lomwe Paramount Chief Kaduya yalamula mafumu onse omwe ali pansi pa ulamuliro wawo kuti adzilipiritsa chindapusa kholo lililonse lomwe mwana wake adzipezeka pa khomo nthawi ya sukulu. Boma la Scotland lati ilipereka ndalama zoonjezera zogwiritsa ntchito za Climate Justice Communities CJC yomwe cholinga chake mwa zina ndi kuchepetsa mavuto omwe anthu mdziko muno amakumana nawo kamba kusintha kwa nyengo. Mkulu wa CJC Malawi Anne Brade wanena izi kuzomba pamwambo otsekera ntchitoyi. Charles Chindongo walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Romeo Umale. Mai Brady auza olemba nkhani kuzomba kuti adindo a mdziko la Scotland akhutira ndi mmene ntchito yayendera maboma asanu ndi awiri ndi chifukwa chake avomereza ndalama zoonjezera za ntchitoyi. Kuyambira chaka cha 2023 ntchitoyi yomwe mwazina cholinga chake ndi kulimbana ndi kusintha kwa nyengo yakhala ikugwiridwa maboma a Phalombe, Machinga, Karonga, Chikwawa, Neno komanso Salima. A Kenneth Matekenya ndi mmodzi mwa akuluakulu aku CJC Malawi. Chitsimikizo kuchokera kumene timapemphako ndalama chikuoneka kuti mwayi umene ulipo. Panopo ndalama zapezeka za chaka chimodzi. A Scottish government anena kuti ndalama zimenezo zilipo. Tikudikirira kuti akonzenso chiprogramu chachikulu mwina cha zaka zambiri. Komano chaka chikubwerachi a Scotland ali okonzeka kuti tigwirenso ntchito ndi anthu omwewo makomuniti omwe timagwira nawo ntchito kuyesetsa kuti ntchito zimenezi tinaziyambazo zipitirire komanso zisabwerere mbuyo komanso paoneke umwini ndi kuti zikhale zokhazikika. Nde chilimbikitso kuchokera ku Scotland chilipo kuti ali ndi chidwi chopitiriza kuti ntchito iyi ipitirire kutsogoloko.
pothirirapo ndemanga yemwe anayimira boma pamwambowu a Michael Makonombera ayamikira ntchitoyi yomwe yathandiza kusintha miyoyo ya anthu mazana m'maboma asanu ndi awiriwa a mdziko muno. Project inali ya zaka zitatu, inali ndi zolinga zake, ndipo zolinga zakezo akwaniritsa. Mmene taonera pano chilichonse chimene chinali mu paper chitachiona pa ground kuti chilipo. Tanthauzo lake ndi kuti project iyi yapanga zimene zali yapindula kapena yakwaniritsa ma objective amene analipo. And choncho tikuyenera kuti tisangalale kuti tapeza project imodzi of the many amene yapindula yakwaniritsa ma objectives ake. We have seen takhala tikuona ma projects akubwera mu community mwineke of the 4 zolinga zokwanira 4 angokwanisa cholinga chimodzi zinazo zalephereka kufufuza mwineke ndalama zimayenda bwinobwino. Komano pano taona project imene zolinga 4 koma zolinga 4 zonsezo zakwaniritsidwa. Anthu pafupifupi 100,000 ndi amene apindula ni ntchitoyi. Boma la Scotland linapereka 16 billion kwacha yogwirira ntchitoyi. Bungwe la Plan Malawi latsindika kufunika kuti amayi komanso abambo azipatsidwa mwayi ofanana pomwe akupititsa patsogolo chuma cha dziko. Mkulu wa bungweli kuno ku Malawi Amwape Mlumbi anena izi kuti Lilongwe pa msonkhano okumbukira amayi pa dziko lonse omwe unabweretsa pamodzi amayi omwe ali ndi maudindo osiyanasiyana komanso atsikana omwe anaukonza mogwirizana ndi bank ya Reserve. Zambiri mu ripoti la Madalitso Mohango. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Plan Malawi a Winbota ati ngakhale kuti dziko lino likuchita bwino popereka mphamvu komanso maudindo kwa amayi, pali magawo ena omwe sakupereka mwayi wa maudindo kwa amayi. Iwo anati msonkhano wapakati pa amayi omwe ali m'maudindo ndi atsikana umapereka mwayi kwa atsikana kuti azindikire kuti ali ndi kuthekera kothandizira pa chitukuko cha dziko. Pa maudindo 100 tikufuna kuti 50 akhala azimayi 50 azibambo, koma mabungwe ena amene alaboma tikutha kuona kuti pa usoggoleri pala azimayi 10 okha, azibambo 80 ndi asoggoleri, omwina pala azimayi 20 okha pa maudindo 100. Ndizomwena kuti ndi progress ilipo, koma kumbali ina ku progress ikuchedwa kuyenda pang'ono kwambiri, koma kumabungwe omwe saboma ndikwinako ndithu zikuyenda. Wapampando wa bungwe la Women Academy for Leadership and Political Excellence Alingaleni Mihowa anatsindika kufunika kuthana ndi zotchinga komanso miyambo yomwe imasokoneza amayi kuti asamakhale m'maudindo autsogoleri ndi cholinga chofuna kukwaniritsa masomphenya a dziko lino a Malawi 2063. Khalidwe chathu kwambiri chakhala ngati chowauza atsikana kuti asazidalire kwambiri. Tonse tikudziwa tikamakula ukakhala kuti mtsikana kuyankhula makuza usamayankhule choncho, ndiwe mtsikana kapena mwina ngakhale ku sukulu kuja mwina aziphunzitsiso kupanga igino chifukwa akuona ngati ndiwe mtsikana sungapereke maganizo. Opena mwina nzimayiso amene ali bwana kale mwina upereka maganizo ake anthu kumudelera kuti ndi nzimayi. Ndeti mafuna tilimbikitse zona kuti ayi maganizo anthu ayenera kupereka. Atsikana amene abwera pano ayenera kumakhala anthu olimba mtima osaziyang'anira pansi. Msonkhanowu unabweretsa pamodzi amayi omwe ali m'maudindo autsogoleri kuchokera ku bungwe la Plan Malawi, bank ya Reserve komanso atsikana omwe akuphunzira pa sukulu ya ukachenjede ya Luwana. Msonkhanowu wachitika pamutu wakuti kupereka kuti upindule. Madalitso Muhango, MBC Lilongwe. Mukoni na nkhanizi kuchokera kuno ku MBC, tiyeni tunenso mitu yake. President Mutharika wati boma lake silikira kumbuyo aliyense okhudzidwa ndi nkhani zakatangale ndi ziphuphu. Unduna aona za maboma ang'ono ndi chitukuko cha madera akumidzi walangiza mafumu mdziko muno kuti azigwira ntchito yawo modzipereka. Ndipo bungwe la Competition and Fair Trading Commission lati pakufunika kuwunikanso malamulo oteteza anthu ogula pomwe dziko lino likukondwerera tsiku lokumbukira za ufulu wa anthu ogula. Tikupitirira ndi nkhani zathu. Bungwe laona zakuti pasakhale chinyengo pa malonda la Competition and Fair Trading Commission CFTC lati pakufunika kuwunikanso malamulo oteteza anthu ogula pomwe dziko lino likukondwerera tsiku lokumbukira za ufulu wa anthu ogula. Malinga ndi ogwirizira udindo wamkulu wa CFTC Edward Joshua, mutu wa chaka chino ndi katundu otetezeka chilimbikitso cha ogula.
uthandizira kuwunika zotsamwitsa mu malamulo oteteza ogula komanso kulimbikitsa ogula ndi upangiri ozindikira katundu yemwe akuyika chiopsezo pa miyoyo yawo. Mneneri wa CFTC Innocent Helema akufotokoza zambiri. Tikupira kunena kuti mutu umeneyo kugwirizana kwambiri ndi zimene zakhala zikuchitika makamaka kukumbusa anthu ogula komanso ochita malonda kufunikira kugulisa zinthu zimene zili zoti sizingayike miyoyo ya anthu pa chiopsezo safe products. Kuno kumalawi kuno timene taona ngati Competition and Fair Trading Commission chonena kuti ngakhale kuli malamulo kumalawi kuno kuteteza ufulu wa anthu ogula pali zinthu zingapo ziwiri zimene zikupangisa kunena kuti consumer protection kuteteza ufulu wa anthu ogula kukhale kovutirapo. Choyamba ndi kunyinyirika kwa anthu kupanga ripoti kuti ufulu wawo akaganizira kuti ufulu wawo waphwanyidwa. Komanso taonapo kuti anthu ochita malonda ena amakhala ndithu ndi ukathyali ufuna kuthawathawa makamaka tikamapanga ma investigations. Izi zili chonchi ngakhale malamulo alipo tili ndi Competition and Fair Trading Act imene ili ya 2024 komanso tili ndi Consumer Protection Act imene ili ya 2003. Ndiye chifukwa cha mavuto amenewa tsiku limeneli tinene Sabata yonse tikhala tikuchita zinthu zosiyanasiyana makamaka kukumana ndi anthu amene tikuona kuti alibe kuthekera kwenikweni kodziwa maufulu awo. Ophunzira achisilamu pa college ya zachipatala ya Malawi College of Health Sciences ku Lilongwe awapempha kuti ayambe kugwiritsa ntchito luso lomwe akuphunzira pothandiza anthu ku nkhani zokhudza umoyo. Mkulu wa bungwe la Nama Relief and Development Abdullah Helal ndomwe anena izi pomwe amakumana ndi ophunzirawa pamwambo omasula kusala kudya mu nyengo ya Ramadani. Tindi zambiri mu ripoti ili. Mkulu wa bungwe la Nama Relief and Development Abdullah Helal ati dziko la Malawi likupitirira kukumana ndi mavuto osiyanasiyana kumbali ya zaumoyo kuphatikizapo kuchepa kwa anthu ogwira ntchitozi. Iwo apempha ophunzirawa kuti agwiritse ntchito luso ndi ukadaulo omwe akuphunzira ndi kuyambapo kuthandiza kupititsa patsogolo ntchito za umoyo. Mmodzi mwa anthu omwe analankhula pamwambowu Ibrahim Matola apempha ophunzirawa kuti alimbikitse kudzipereka, kusunga mwambo ndi mtima othandiza ena pomwe akupempherera mu nyengo ino ya Ramadani. Poyankhula malo mwa ophunzirawa, Sherif Saidi wati mwambowu wakhala chilimbikitso kwa ophunzirawa. Takhala tikuona ma functions ambiri omwe amachitika mbuyomu komano tinalibe opportunity yoti tikhoza kupanga access anthu ngati amene akuluakulu kuti azatipanga motivate mu chimene chitithandiza kuti inshallah tikhale tikupirizika tikulimbikira ndi maphunziro athu kuti inshallah msogolomo nafeso tizakhale chisanzo chabwino kwa anthu ena amene azakhale ali pamalo pano. Bungwe la Nama Relief and Development limathandiza anthu kumbali ya maphunziro za umoyo ndi kupereka thandizo la chakudya kwa anthu osowa. Pofuna kulimbikitsa ntchito za ulimi pothana ndi mavuto okhudza kusintha kwa nyengo, bungwe lomwe limachita zakafukufuku wa za mbewu zosiyanasiyana la ICRISAT mogwirizana ndi nthambi ya zakafukufuku wa ulimi ku nduna wa za ulimi akulimbikitsa ntchito yopanga mbewu za makono. Mwazina mbewuzo zomwe ndi za mtedza, mapira komanso na ndolo ndi zopirira ku nyengo zosiyanasiyana komanso zimapereka zokolola zochuluka. Tindi zambiri mu ripoti ili. Pomwe dziko lino likupitirira kukumana ndi mavuto okhudza kusintha kwa nyengo omwe akulepheretsa alimi ambiri kupeza zokolola zochuluka, bungwe loona zakafukufuku wa mbewu la ICRISAT lalimbikitsa ntchito yopanga mbewu zomwe ndi zopirira ku nyengo zosiyanasiyana. Bungweli mogwirizana ndi nthambi yoona zakafukufuku wa ulimi yomwe ili pansi pa unduna wa za ulimi yatulutsa mitundu ya mbewu za makonozi yopitirira 35 yomwe ndi monga mbewu za nandolo, mtedza ndi mapira. Mkulu wa bungwe la ICRISAT kuno ku Malawi Asamu Njoroge wati kumbali ya mbewu ya mtedza bungweli lakwanitsa kupanga mitundu ya mbewuyi yokwana 17.
mbewuzi akuti zikuchita bwino mu nyengo zosiyanasiyana kupirira ku matenda komanso zimapereka zokolola zochuluka. Iwo ati ndi okondwa kuti mbewuzi zathandiza kupititsa patsogolo ulimi wa mbewu ya mtedza kamba kuti alimi ambiri akugwiritsa ntchito mbewu zamakonozi. Bungwe la ICRISAT linasayinirana migwirizano ndi alimi kuti azichulukitsa mbewu monga ya mtedza ndi nandolo. Bungweli limagula mbewuzi kwa alimiwa ndi kuzikonza mwapadera ndi kudzipereka ku makampani opanga mbewu kuti zifikire alimi ambiri mdziko muno ngakhalenso ku maiko ena. Mmodzi mwa alimiwa ndi Manzu Beda yemwe ndi mkulu wa famu ya Kakuyu yomwe ili kuna Mitete m'boma la Lilongwe. Chimene tikupanga kuno amatipatsa breeder material chimene timabzala tikakolola timabwezera mtedza zawo. Ndiye material imene imabwera imakhala pure kwambiri mpaka palima stage 4 kuti ifike kwa mlimi. Mkulu woona zakafukufuku wa mbewu ku nthambi ya zakafukufuku wa zaulimi a Justice Chintu ati mwazina kupanga mbewu ya mtedza yomwe ndiyopirira ku matenda ndi chinthu chopambana chomwe chathandiza dziko lino kuthana ndi mavuto okhudza ulimi wa mtedza. Pakali pano tidatulutsa mbewu zimene zili zolimbirako ku matenda amene alovuta kwambiri mu mtedza amene amatchedwa a groundnut rosette disease kapena pachichewa amati chikwinya ena amati khate. Matenda amene amavuta kwambiri munda kwa alimi amene akhala kudzala mwina CG7 kapena so chalimbana tatha kuwaona kuti masamba a mtedza makhala okwinyika. Komano panopo tinabwera ndi mtundu wa CG9 komanso CG11 CG12 zimenezo zimatha kukhala munda ngakhale mbewu zina zitagwidwa ndi rosette koma izozo sizimagwidwa kutanthauza kuti ntchito yathu yakafukufuku papezekako china chake chokuti alimi atha kugwiritsa ntchito ndi kumaonanso kuti ndi kafukufuku wathandiza. Kafukufuku wa bungwe la ICRISAT waonetsa kuti chiwerengero cha alimi omwe tsopano ayamba kulima mbewu zamakono za mtedza chakwera kuposera pa theka maka madera momwe bungweli likugwira ntchito zake. Bungweli likulimbikitsanso ulimi wa mitundu ya nyemba monga nandolo ndi khobwe komanso kudziwitsa alimi za momwe angasamalire mtedza wawo akakolola popewa chuku. Alimi oposera 245,000 apindula ndi mbewu zamakono zochokera ku ICRISAT ndipo bungweli lakwanitsa kupanga mbewu yochuluka matani 14,500 yomwe akhala kuigawa kwa alimi. Dorin Sonani, MBC, Lilongwe. Komiti ya kunyumba ya malamulo yoona za umoyo yati ithandizira bungwe la za mankhwala la Central Medical Stores Trust kuti likhale ndi zipangizo za makono zothandizira kupereka zipangizo za chipatala mdziko muno. Wapampando wa komiti a Anthony Masamba anaizi ku Blantyre pomwe amayendera nyumba yosungiramo mankhwala ya bungweli mchigawo chakumwera. Charles Pensulo walemba ripoti ili. Mwazina, komiti inayendera bungwe la Central Medical Stores Trust pofuna kudziwa momwe bungweli likugwirira ntchito zake pa nkhani yopereka mankhwala muzipatala komanso kumva mavuto omwe bungweli likukumana nawo ndi momwe angathandizire pa mavuto kuti dziko lino lipite patsogolo pa nkhani za umoyo. Atafika ku Blantyre, zinadziwika kuti bungwe la Central Medical Stores Trust likukumana ndi mavuto kuphatikizapo kuchepa kwa malo osungirako zipangizo za chipatala. Mwachitsanzo, zinadziwika kuti nyumba yosungirako mankhwala ya chigawo chakumwera anayimanga mchaka cha 1968. Pamenepa, amasamba anapempha akufuna kwabwino kuti alowererepo. Taenderamo mkatimu. Temperatures, masystem amene amapanga manage temperature mulibemo. Maissues ena chinyumbacho ndi chakalekale. Pale mawaya ena amati asbestos amene amapanga so expose anthu ku ma health hazard ngati amambisa zilimo mmene momwe zinthu ngati zimene ndizoopsa ku moyo wa munthu ndiye ndizofunikira kuti ndizofunikiradi kuti ifeyo tapange support anthu Central Medical Stores kuti project yawo itege. Naye mkulu woona zachuma komanso ntchito ku bungwe la Central Medical Stores Trust a Vincent Chirinda anati bungwe lawo likufuna kuyamba kumanga malo osungirako mankhwala ku Lilongwe koma padakali pano ali ndi ndalama zokwana 2 biliyoni kwacha pa ndalama zokwana 24 biliyoni kwacha zomwe zikufunika pa ntchitoyi. Kupempha kwathu tati mwina atithandizenso kuti mmene tikukonza building yathu yakunoko ndi imenenso tikukonza ya ku Lilongwe ya 24 biliyoni atithandizenso kupeza ndalama
ngati CMST tayesesa kupezana ndi Ministry of Health, Ministry of Finance kuti tipeze ndalama imeneyo 24 billion. Ngakhale pali mavuto ena ndi ena ife CMST sotapangaso budget. Bungwe la Central Medical Stores Trust lili ndi malo atatu osungirako mankhwala mdziko muno, ndipo malowo ndi ku Mzuzu, Lilongwe ndi Blantyre. Nyumba ya ku Blantyre ndi yayikulu yomwe imapereka mankhwala m'maofesi a zaumoyo a maboma 13 mwa maboma 29 mdziko muno. Iyo imaperekanso mankhwala ku zipatala zikuluzikulu zitatu mwa zipatala zazikulu zisanu za mdziko muno. Kuchokera kuno ku Blantyre, ndine Charles Pensulo. Kampani ya Old Mutual Malawi yapereka mphoto zosiyanasiyana kwa anthu ogwira ntchito ku kampani omwe anachita bwino m'magawo osiyanasiyana moposera anzawo chaka chathachi. Poyankhula pamwambo opereka mphotozi ku Mangochi komwe anthu okwana 180 alandira mphoto m'magawo osiyanasiyana, mmodzi mwa akuluakulu aku kampani Mark Mikwamba ati cholinga cha mphotozi ndi kufuna kulimbikitsa ogwira ntchito kukhala olimbikira potumikira Amalawi. Tindiza mbiri mu ripoti la Dave Omar. Malingana ndi Mikwamba, kupereka mphoto kwa ogwira ntchito omwe achita bwino kwambiri kumalimbikitsa kuti kampani idzipita patsogolo komanso anthu adzikhulupirira. Iwo ati inso ndi njira imodzi yoonetsetsa kuti Old Mutual ikuthandiza kupititsa patsogolo chitukuko cha chuma cha dziko lino, chifukwa ntchito yawo imathandiza kuti anthu adzipanga ziganizo zokomera moyo wawo pa chuma. Zimene zikuthandiza kwambiri famunga mmene mukuonera usiku uno aliyense ali osangala, anthu alandira mawodo osiyanasiyana, ndipo zimene zithandiza kuti mastafu athu akamayankhula ndi makasitoma athu azathandiza kuti azipanga ziganizo zabwino pa nkhani ya chuma chawo. Ena mwa ogwira ntchito ku kampani omwe alandira mphotozi a Hussein Selemani komanso Awalumbe Chichirwa anena kuti iyi ndi njira imodzi imene ikupereka chilimbikitso kuti kampani yawo imawakhulupirira komanso kukhutira ndi kagwiridwe kawo ka ntchito. Ntchito yanga kwambiri ndiyo panga business yathu kuti ikule komanso kuyiteteza kuti makasitoma athu azikhalabe akumatikonda ngati kampani ya Old Mutual. Ine lero ndilokonda kwambiri chifukwa chonena kuti kampani yathu yandipasa awadi chifukwa chonena kuti yapanga yaunikira komanso yaona ntchito yomwe ndayigwira chaka chatha poyesesa kuteteza komanso kubweretsa business yoposera 2 billion. Ndiye ndikukhala okondwa lero chifukwa choti ndalandira awadi imeneyi. Chimene ninganene izikomo kwa Ambuye chifukwa chilichonse chimene ndapanga achieve lero ni chifukwa cha Mulungu kumwamba. Anthu omwe achita bwino alandira mendulo komanso ndalama. Mwambo uterewu umachitika chaka ndi chaka, ndipo kumayambiriro a chaka chino kampani ya Old Mutual inatumizanso ogwira ntchito ena omwe anachita bwino kupita ku Malaysia komanso ku Durban. Dave Omar, MBC, Mangochi. Pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. President Mutharika wati boma lake silekera kumbuyo aliyense okhudzidwa ndi nkhani zakatangale ndi ziphuphu. Unduna aona za maboma ang'ono ndi chitukuko cha madera akumidzi walangiza mafumu mdziko muno kuti azigwira ntchito yawo modzipereka. Ndipo bungwe la Competition and Fair Trading Commission lati pakufunika kuwunikanso malamulo oteteza anthu ogula pomwe dziko lino likukondwerera tsiku lokumbukira za ufulu wa anthu ogula. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Simeon Boyce, ndikufunirani masana abwino.